Diolch, Mali. Ar fore hyfryd o hydref, neidiodd Mali o'i gwely ac edrych allan drwy'r ffenest. Roedd dail y coed yn werth i gweld. Coch, oren, melyn a brown, roedd lliwiau'r hydref yn bictiwr. Brysiodd i fwyta'i brecwast ac allan â hi am dro i gael awyr iach. A'r hydre'n aeddfedu yr eirin a'r cnau, a'r nos yn barigo a'r dydd yn byrhau. Wrth gerdded i lawr y lôn, gwelodd Mali ferlen fach yn pori yn y ca. Bore da, meddai Mali. Dwi ddim wedi dy weld di o'r blaen. Pam wyt ti'n edrych mor drist? Carlam ydw i. Dwi newydd symud yma. Dwi'n teimlo braidd yn unig achos dwi ddim yn nabod neb. O, paid â theimlo'n unig. Mali ydw i. Dere, mae'n rhaid i ti gwrdd â fy ffrindiau, meddai Mali'n gyffrous. Roedd Mali wrth i bodd yn gwneud ffrindiau newydd. Gwelodd Carlam a Mali, Sara a Parddu yn brysur yn pobi. Iwhw, Mali! gwaeddodd Sara. Rŷn ni'n gwneud tarten a chrymbl o'r mwyar wnaethon ni eu casglu nôl ym mis Medi, ac yn coginio cawl yn llawn o lysiau'r cynhaeaf. Mmm, blasus iawn, meddai Mali. Cofiwch wneud digon, achos mae ffrind newydd gyda ni heddi. Dyma Carlam, mae hi newydd symud yma ac eisiau gwneud ffrindiau newydd. Wrth gwrs, meddai Sara, bydd digon i bawb. Teimlai Carlam yn hapus. Roedd Mali wedi gwneud iddi deimlo'n gartrefol yn syth yng nghwmni ei ffrindiau. Mae tân gwyllt yn y pentre heno, dere gyda ni, meddai Mali. Ar ôl y tân gwyllt, fe gewn ni gawl a tharten fwyar flasus i swper. Wyt ti am ddod? O, ydw, syniad da, meddai Carlam yn gyffrous. Roedd hi'n edrych ymlaen yn fawr at gwrdd â gweddill ffrindiau Mali. Dechreuodd pawb ymgasglu yn y ca yn barod ar gyfer y tân gwyllt. Roedd Carlam yn gyffrous tu hwnt ac roedd pawb yn groesawgar. Sylwodd Mali fod pawb heblaw Dilwyn y draenog wedi cyrraedd. Oes rhywun wedi gweld Dilwyn? gofynnodd Mali. Dwi'n siŵr fod Dilwyn wedi mynd i gysgu dros y gaea, meddai Sara. Cysgu? gofynnodd Parddu. Ie, mae draenogod yn cysgu dros y gaea tan tua mis Mawrth, meddai Sara. Wel, dyna braf, meddai Parddu. Roedd y tân gwyllt ar fin dechrau pan sylwodd Mali ar rywbeth crwn a phigog yn gorwedd yn agos iawn at y goelcerth. Arhoswch! bloeddiodd Mali. Edrychwch! Dilwyn yw e! Rhedodd pawb draw i ddeffro Dilwyn. Deffra! Deffra, Dilwyn! galwodd pawb. Rholiodd Dilwyn ac agor ei lygaid cysglyd mewn braw. Roedden ni ar fin cynnu'r tân ac fe welon ni belen bigog yn cysgu'n agos at y goelcerth, esboniodd Mali. O'r mowredd mowr, meddai Dilwyn mewn braw. Diolch, bawb! Ro'n i'n cysgu'n braf! Bydd yn ofalus ble ti'n neud dy wal tro nesa, meddai Mali wrth Dilwyn. Nawr fod pawb yn ddiogel, gallwn ni ddechrau cynnu'r tân gwyllt. Waw, am liwiau bendigedig, meddai Carlam. Dwi erioed wedi gweld tân gwyllt mor brydferth. Dwi 'di dod â sparkles, meddai Wil y Barlat. Tynnodd y fatchen allan, cynnau'r sparkle a'i chwifio i wneud siapiau prydferth yn yr awyr. Ochneidiodd pawb mewn rhyfeddod a syndod. Ond yn sydyn, dyma sgrech fawr! Cwac! Dwi wedi llosgi fy mhig! Cwac! ebychodd Wil. O na! sgrechodd Siân y hwyaden mewn braw. Mae Wil wedi cael dolur! Roedd afon fach gerllaw a mynnodd Mali bod Wil yn rhoi ei big yn y dŵr i'w oeri. Fe ddylet ti fod yn gwybod yn well na chwarae gyda matches a sparkles, Wil. Rwyt ti'n wirion iawn, a nawr mae chwarae'n troi'n chwerw, meddai Mali'n flin. Edrychodd Wil yn drist. Roedd e wedi cael dolur ar ei big ac wedi cael stŵr gan Mali. Beth am i ni fynd adref i gael cawl a tharten fwyar i swper, awgrymodd Sara. Dwi'n clemio, meddai Twm Tarw. Dwi wedi bod yn edrych mlaen am y darten fwyar ma drwy'r dydd. Dyma beth yw gwledd, meddai Carlam. Diolch yn fawr am y gwahoddiad, Mali. Mae'n gyfnod diolchgarwch ac rydw i'n ddiolchgar iawn i ti am gael cwrdd â dy ffrindiau ac i bawb am y croeso. Diolch i ti, Carla. Hei, beth am i bob un ohonon ni enwi un peth ry'n ni'n ddiolchgar amdano eleni, awgrymodd Mali. Syniad da, meddai Twm. Dwi'n ddiolchgar am y cynhaeaf ac am gael yr holl fwyd blasus 'ma i'w fwyta. Dwi'n ddiolchgar am gael to uwch fy mhen bob nos, meddai Parddu. Dwi'n ddiolchgar am gael caeau gwyrdd i bori, meddai Blodwen. Am gael llygaid i werthfawrogi harddwch natur, meddai Sara. Am gael adenydd i hedfan, meddai Siân a Wil yn gytûn. Am gael byw mewn ardal mor hyfryd, meddai Dilys. A dwi'n diolch am gael ffrindiau da fel chi, ychwanegodd Mali. Mae'n bwysig bod yn ddiolchgar a chyfri'n bendithion bob dydd. Hyd yn oed os ydyn ni wedi cael diwrnod gwael neu os ydyn ni'n teimlo'n drist, mae bob amser rhywbeth i fod yn ddiolchgar amdano. Gan ei bod hi'n amser diolchgarwch, beth am baratoi bocs o fwyd i'w anfon at rai llai ffodus na ni? Rhai sydd heb do uwch eu pennau, rhai sydd heb ffrindiau neu heb fwyd, meddai Sara. Ie, syniad da, cytunodd pawb. Aeth pawb ati i lenwi'r bocs â llysiau a ffrwythau a chanu caneuon diolchgarwch gyda'i gilydd.